Tha mi ag obair ann a sheo, 's e an obair a th' agam, rinn sinn sa Bheurla craftsman trainer. Daoine a tha a' dìreadh còmhla rium, a tha a' dèanamh an obair a-muigh, mar a tha mi a' sealltainn dhuibh. Agus bidh sinn a' toirt a-staigh furniture eadar, well, seòrsa sam bith nach eil daoine ag iarraidh, is bidh sinn a' toirt sùil air an gabh sin tighinn a-rithist, no gabh e cur air dòigh. Agus ma ghabhas, tha sinn a' dèanamh sin. Agus ga thoirt a-staigh an seo, agus ga reic ris a' choimhearsnachd, duine sam bith a thig a-staigh. Agus no sin, rud sam bith. Tha workshop a-muigh. Sin far am bi sinn a' dèanamh a' chàr agus ag obair seann stuff, ma tha seann varnish air a sgrìobadh agus, well, a' sealltainn gu bheil e sean. Bidh sinn a' toirt dheth sin. Agus glè thric ga thoirt air ais chun an fhighe. Agus an uair sin ga varnaiseadh air ais. Na balaich a tha a-muigh, tha iad, well, tha fear dhiubh, chan eil mòran feum aige air trèanadh a thaobh obair varnish agus peantadh, 's e sin car a' chiùird. Ach daoine a tha seo aig eilean, bidh iad a' faighinn greis againn, 's bidh iad sin gar cuideachadh sa dèanamh sin. Agus, well, bidh iad ag ionnsachadh sin, 's mar a bhios iad air ais às, mar a chì iad an obair a' tighinn a-staigh, an staid sa bheil e a' tighinn a-staigh, agus an uair sin ag obair air fhèin agus an staid sa bheil e a' dol a-mach. Chì iad e bho thoiseach gu deireadh mar gum biodh. Agus tha sin a' còrdadh glè mhath. Tha iad a' faicinn gu bheil iad fhèin, tha iad a' faicinn an obair a chuir iad fhèin ann, 's gun tèid aca fhèin air a dhèanamh. Tha fios agam dè tha mi a' ruighinn sa bhreis a h-uile latha. Chì thu rudeigin às do dhèidh a h-uile latha. Ach na dhèidh sin chan eil fios agad. Dh'fhaodadh rud ùr tighinn nad choinneamh a h-uile latha, 's feumaidh tu bhith deiseil airson tachairt ris sin cuideachd. Tha gu leòr mhòr dhen rud a tha a' tighinn thugainn, mar a tigeadh e an seo, cha bhiodh e ach a' dol dhan dump. Agus, ach gu leòr mhòr dheth nach eil na fìor uiread ceàrr air. Ach gu bheil daoine a' coimhead airson rud ùr. 'S tha sinne a' toirt dhaibh àite gun cuir iad sin, tha fios aig daoine fhèin nach eil fìor mhòran ceàrr air na th' aca. Ach tha daoine, chan eil fios aca cò ghabhadh e no sìon mar sin, ach tha sinne a' toirt dhaibh gairm, gairm sin gum faigh iad bhuapa, 's gun tig e dh'àiteigin eile, gun dèan sinn rud ris, 's gum faigh cuideigin eile maitheas às. No, tha feum mòr againn air a' choimhearsnachd, mura b' e sin cha bhiodh sinn an seo. 'S e sin a tha gar cumail a' dol. 'S ann air gu leòr mhòr de choibhneas na coimhearsnachd a tha sinn ag obair. Ach feumaidh sinn daonnan cuimhneachadh gur e iad sin a tha gar cumail a' dol. Agus rud sam bith a cheannaicheas iad, feumaidh sinn dèanamh cinnteach gu bheil e math airson a dhol air ais thuca. Is mar sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn a' dèanamh feum.